كافة الأولياء الشهداء الصالحين أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها بر وبحر، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام البخاري والإمام القسطلاني، ثم إلى صاحب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته الوالد أحمد خليل عبد الله، إخواني أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين. غفر الله لهم وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نور المبين، حبيب رب العالمين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. باب utawi iki iku bab من الإسلام iku setengah saking Islam. باب utawi iki iku bab, أي هذا, utawi iki iku bab, باب nyimpen lafat هذا, أي هذا, utawi iki iku باب, bab, باب utawi iki bab, من إسلام iku setengah saking Islam, إطعام الطعام utawi aweh mangan. من الإسلام iku setengah saking Islam, yakni ajaran Islam. إطعام الطعام utawi aweh mangan. وأحب lan dhemmeni sira, lan utawi وأحب utawi oleh dhemen sira لأخيك maring sedulur sira, iku من الإيمان setengah saking iman. Bâdâ dua bab. وعنه lan saking Sayyidina Abdullah bin Umar. وعنه lan saking Sayyidina Abdullah bin Umar. Padâ riwayat situ. أيضا, hale maneh padha karo riwayat sing pertama, رضي الله عنه, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah, عنه, saking Sayyidina Umar, Abdullah bin Umar. Ngriwayatno أن رجلا, satemene wong lanang iku سأل, nyuwun pirsa utawa takon sapa si rajul النبي, nyuwun pirsa ing Gusti Kanjeng Nabi صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أي الإسلام خير؟ أي الإسلام utawi pundi-pundine Islam iku خير bagus? قال mongko njawab sapa Gusti Kanjeng Nabi صلى الله عليه وسلم. تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. تطعم الطعام siji yaiku aweh mangan sira. تطعم yaiku aweh mangan sira الطعام ing panganan. تطعم yaiku oleh aweh mangan sira الطعام ing panganan, وتقرأ lan oleh mocoaken, macaaken, mocoaken sira السلام ing uluk salam. وتقرأ lan macaaken sira السلام ing salam. Ngucapno salam على من ing atase wong عرفت kang kenal sapa sira, ومن lan ing wong لم تعرف kang ora kenal sapa sira ing man. Riwayat dari Sayyidina Abdullah bin Umar, Anna rajulan, sesungguhnya seorang laki-laki bertanya langsung kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaannya sangat singkat. "Ayyul Islami khair? Ya Rasulullah, Islam yang baik itu seperti apa?" Gambaran Islam yang khair, yang bagus, gambaran Islam yang baik itu yang seperti apa? Qala, maka Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, "Tut'imut ta'am," yang pertama adalah Islam yang baik adalah memberikan makan. "Wa tuqri'us salam," yang kedua, mengucapkan salam kepada orang yang kamu kenal atau kepada orang yang tidak kamu kenal. Apakah harus tertentu orang yang diberi makan adalah orang yang dikenal? Tidak. Hadis ini memberikan satu jawaban bahwa, atau pelajaran. Pertama adalah tajlibun nafa'. Agar supaya orang tadi itu selalu menjadi orang yang bermanfaat. Wa yadfa'u syarr, dan menolak daripada keburukan, selalu memberikan kemanfaatan dan menolak daripada keburukan. Orèng rèya mon selalu aberri' ngakan ka orèng, berarti ampon aberri' manfaat. Napa manfaat? Aberri' kehidupan. Sè asal orèng rèya lapar, èpakennyang. Rajâ ghânjhârân nèka. Jhâ' orèng-orèng tertentu, khusussa orèng lapar ghellâ' abu tarètan. Lamon kaulâ panjhennengngan aberri' dhâ'âr, aberri' kabhâghusân dâ' orèng, hanya orèng-orèng sè èkennal, atau sè èberri' ngakan ghellâ' polana semma', mon jhâu ta' èberri' ngakan. Nah, nèka hadis nèka adalah tajlibun nafa', aberri' manfaat dâ' sèra bhâi. Karena paling bhâghus-bhâghus orèng adalah orèng sè aberri' manfaat. Memberikan makan kepada orang ini adalah satu perbuatan yang bisa menghilangkan kekikiran. Orèng sè andi' sèfat cerrè' nèka ta' bhâkal aberri' nga' nèka. Hanya orèng-orèng sè è dâlem atèna bâdâ sèfat sakha', loman. Mon ta' merri' ngakan dâ' orèng ta' saè. Nya'-bânnya'an orèng nga' nèka, nah, orèng sè andi' sèfat dermawan nèka. An-nafsus sakhiyah al-karimah, jiwa yang mempunyai sifat sakha, sakhiyah al-karimah. Jiwa yang mempunyai sifat kedermawanan yang mulia, mereka memperbanyak wa aktsarat min it'amit ta'am lid-dhuyuf. Memperbanyak memberikan makan kepada tamu. Wal fuqara, bân orèng-orèng sè fakir, wal masakin, bân orèng-orèng sè mèskèn. Dhâddhi ta' adântè' orèng lapar. Tamoy èberri' ngakan, tamoy èberri' ngakan. Kè Abu Ammar, Tambak Rejo nèka tamoy ngakan. Ghi sabâdâna ponan, bâdâ tempe, ghi tempe, bâdâ tahu, ghi tahu, pokokna berri' ngakan. Ta' atanya dâ' tamoy, ya. Lapar sampèyan. Mon lapar, berri'na ngakan. Tamoy ya todusân, "Bhunten lastarè," padahal ghi' ta' ngakan. Nah, ta' osa tanya'aghi. Parkara ta' èkakan bi' tamoy ya sampèyan tettep ollè ghânjhârânna merri' ngakan, sakalipun ta' èkakan bi' tamoy ya. Hah? Ta' harus èkakan bi' tamoy ya. Sakalipun si tamoy ghellâ' apasa, masalan. Kadhung anadhar kaulâ nèka, jhâ' kèng sunna'a kaulâ mabhâtal, nèser sè amassa. Nèka nadhar otabâ qadha kaulâ nèka, ngodhâ'ân bulân Ramadan, wajib hokomma ta' kennèng pabhâtal. Terros dâremma, tettep ollè ghânjhârânna bherri' ngakan. Dâ' tamoy nèka. Mangkana Nabi Ibrahim andi' julukan Abu Dhifan, bapa'na tamoy. Karena Nabi Ibrahim alaihissalam anèka selalu mèrri' ngakan dâ' tamoy. Mon tadâ' tamoy bâjâna dhâ'âr, nyarè tamoy. Sampè' ajhâlân, nyarè. Èkoca' Abu Dhifan, bapa'na tamoy. Ghi mon bâdâ orèng mon matamoy bherri' ngakan, ya jhâ' ghut-segghut matamoy sampèyan. Mon matamoy bherri' ngakan, wah, ghâbây langganan akhèrra. Ya mon ano, warung pojok, prapatan. Ya mon masè bân arè ta' apa-apa. Oh, orèng rèya mon bâdâ tamoy bherri' ngakan, matanan, ya sampèyan jhâ' ghut-segghut entar. Malè ta' lesso polè. Dhâddhi mon mèrri'na tamoy ngakan otabâ ngènom sampèyan ghi jhâ' atanya. Kopi napa tè napa aèng potè? Tamoy ya todusân aèng potè saos pon. Oh, kencing manis sampèyan ghi. Èngghi, ma' sehat bhâdhânna, èngghi, anu, korang. Nèka ta' saè matabâr dâ' tamoy. Ngèbiyaghi kopi parkara tamoy ghellâ' ta' ngènom kopi, ghi ènom dhibi'. Berarti ghânjhârânna pancet bonus, ènom dhibi'. Èngghi, enten ta' èkorangè bi' Ghustè Allah. Ta' èkorangè, ta' polana ta' ènom, ta' polana ta' èkakan bi' tamoy, tettep ta' èkorangè sama sakalè pancet. Ya, sè penting kalabân niyat ongghu terro amolja'aghin ka tamoy. Mon kèra'a tamoy lebbi senneng ngakan bi' sampèyan, sampèyan bhârengngè noro' ngakan. Mon pajhât tamoy nèka lebbi senneng ngakan bi' sampèyan. Kèng mon kèra'a tamoy nèka todus songkan, jhâ' bhârengngè dinah. Sampèyan maso' ka dâlem. Anu, panjhennengngan. Hajâ' todusân tamoyya, polana bânnè kanca akrab, tamoy dâri jhâu, ta' saè mon kaulâ dâ' rè dâlem, pathek-letthek sampèyan è dâlem. Walaupun la pèrèng bi' sendok tok, letthek, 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 letthek. Dhâddhi nyangkana tamoy nè, sampèyan ngakan, dhâddhi saompama patadâ' ro ta' songkan. Wah, kasan la ngakan kèya. Berarti dâ'-tadâ'ân sè èadâ' rè, sè dinna'. Letthek, letthek, letthek. Mon kèra'a tamoy nèka senneng adhâ'âr bi' sampèyan, bhârengngè. Mon kèra'a tamoy nèka songkan, ghi kodhu ngartè sampèyan, oh, rèya songkan. Torè, torè. Oh, èngghi. Panjhennengngan, kaulâ anu, dhâ'âr dâlem sareng keluarga. Oh, èngghi sakalangkong. Congo' polè. Lah, torè kamma, Ma'? Ta' lowang, torè, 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 torè. Pasayaghi, ta' langkong. Pècè' sampornana. Ta' mangghi pa-ponapa, mangghi nèka tok. Mangghi napa nèka? Lah, kan nèka nambâi senneng. Dinah polè ka dâlem, thek-letthek polè. Ta' abit, buka polè. Lho, kamma ma' ta' lowang? Ta' langkong, tadâ' pèrèngnga ka'dinto. Lah, ghellâ' rètorèyan malolo, pas tadâ' pèrèng, ro ngakan langsung dâ' basina jiyâ. Lèbât ghâtè. Ya Allah, saporana kèyaè, ta' langkong. Èngghi pas tadâ' pèrèngnga, Lè', ma' tadâ' pèrèngnga, Lè', kok. Apa iyâ kaloppaè? Talèbât ghâtè sampè' tadâ' pèrèngnga. Bâdâ sè dhâriyâ matamoy bi' kèyaè. Tadâ' ngakan nasè' empok èpabânnya'. Ngakan apa nyamana? Yur-sayuran patadâ'. Dhing la marè pas èpalurus ka toju'na kèyaè. Patadâ' can sandhi' bungko, alhamdulillah. Paham, ngghi? Jadi, termasuk Islam khair, Islam bagus nèka. Tut'imut ta'am nèka. Aberri' ngakan dâ' orèng laèn nèka, dâ' orèng napa polè, orèng sè tamoyya pon jelas jhâu. Berri' ngakan samampuna sampèyan, samampuna sampèyan ta' osa maksa. Baik. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Inna fil jannati, inna fil jannati ghurafan yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha." Dikatakan sesungguhnya di sorga terdapat suatu ruangan atau tempat yang terlihat luarnya dari dalamnya dan terlihat dalamnya dari luarnya. Dhâddhi sakèng pernana kennengngan dâri napa nyamana sè dâri dâlem terlihat dalamnya dari luar, dâlem rè katella' dâri luar, sè luar katella' dâri dâlem. Sakèng pernana. Tapè sowarghâ. Mon mangkèn ghi' akuarium, yâ, bungkona jhuko'. Mangkana compo'na sampèyan jhâ' nèro akuarium, bherri' salambu. Yâ, bherri' salambu, tako' bâdâ rèng binè', keluarga ana' binè'na sampèyan, rajina sampèyan, mokka' kodhung, mokka' kalambhi, totop. Jhâ' paènga' akuarium, binèna bânnè jhuko' sè ècongngo' orèng dâri lowar. Yâ, totop. Mon matè'a lampu, totop. Mon bâdâ cendhelona, totop. Sanèka. Nah, ghu neng akhèrat bâdâ compo' sè yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha. Kennèng ècongngo' dâri lowar, dâlemma. Bâdâ tempat sè nga' nèka. Yâ, bâdâ tempat sè sangat istimewa nga' nèka. Terlihat luarnya dari dalamnya dan terlihat dalamnya dari luarnya. Faqala Abu Malik Al-Asy'ari, Sayyidina Abu Malik Al-Asy'ari adhâbu, "Liman hiya ya Rasulullah?" Untuk siapa ruangan tersebut, ya Rasulullah? Disiapkan bagi siapa? Diperuntukkan bagi siapa? Qala, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Liman atabal kalam." Ruangan tersebut diperuntukkan untuk orang yang berbicara dengan perkataan yang baik. Oca'an oca' sè ta' pernah nyengngèt, oca'an sè ta' pernah nyinggung perasaanna orèng. Liman atabal kalam. Ngomong nèka sejuk. Bilâ omong nèka senneng orèng, merasa cellep. Bâdâ orèng nga' nèka nè. Kè Ahmad Kusyairi Bendungan nè. Setiap orèng mon bu-dhâbuwân sareng Kè Ahmad Kusyairi, kaka' naba nèka, cellep ka atè, Pak. Tabal kalam. Omong nèka selalu nyaman. Orèng bejjhât, orèng bhâghus, orèng jhubâ', orèng soleh, orèng tolè. Omong bi' rèng nga' nèka nèka cellep atè rassana. Masya Allah. Pon aomong nèka cè' sejju'en. Bâdâ tarètan kellar mellè montor. Masya Allah. Èyalem mobilla. Noro' nyokorèn. Bâdâ tarètan, bâdâ bhâlâ, bâdâ tatangghâ abângon bungko. Noro' nyokorèn. Alhamdulillah. Oh, cè' mapanna mon ngarè. Cè' sennengnga omong nèka. Adhâbu nèka ta' pernah rassana aghibah, ta' pernah rassana cat-nyacat orèng, ta' pernah rassana, oh, apa polè ngap-nyarangap ka orèng. Kè Ahmad Kusyairi. Cellep pon adhâbu. Dâ' tra-pottrana nèka bilâ pon ngalaroèn, ngalarang. Cè' anon sara, cè' alossa. "Muhammad, bhunten pareng, Na'." Lha, dâ' iyâ bisa norot, Pak. Mara mon tang ana' è bâdâ iyâ ta' rèng tamba dhâddhi. Mon ta' èpanèghu pèlaran ta' marè. Mon Kè Kusyairi ta' sanèka. Lho, mboten angsal, mboten pareng, Na'. Mboten pareng, Na'. Muhammad, lha ma' cè' norot tè ca'an kaulâ. Mon kaulâ alos nga' nèka, ya tamba ajogèt, tamba dhâddhi sè èghighiri. Dhâddhi, tempat sè nga' nèka liman ghaira atabal kalam. Orèng sè selalu nyaman mon aomong. Mangkana jhâ' sampè' aomong, mon aomongnga kaulâ bi' sampèyan nèka nyinggung perasaanna orèng. Ghi'-ghighi' kadâ'. Ya, jhâ' sampè' omongan nèka ngelokaèn keperasaan dâri orèng. Bâdâ orèng sè adâ' filterra. Bâdâ orèng aomong adâ' saranganna, nyerocos. Aomong cocok ta' cocok, nyinggung ta' nyinggung keperasaanna orèng. Nah, rèpot mon orèng nèka pon aomong bân-sarobân. Nomer dua, wa at'amat ta'am. Nah, nèka. Orèng sè aberri' ahli ngakan ka orèng. Ghu-lagghu bhâkal èberri' kennengngan istimewa, kennengnganna VVIP, bânnè VIP polè, è attassa VIP, VVIP jâ. Ya. Bânnè kelas ekonomi nèka. Kelas è attassa VIP, VVIP. Palèng istimewa nèka ponan. Ibarat Tamoy kahormatan molaè toron dâri kapal èberri' karpet mera, èsambut kalabân sambutan sè sanget luar biasa. Ta' panyeddhing tana sakalè pokon. Dâri dhâ'ârna, dâri penghormatna, macem-macemma. Nèka ghi' neng dhunnya, karena kellassa kellas VVIP. Orèng sè palèng terhormat jiyâ wis. Liman atabal kalam, orèng sè mènamon aomong nèka saè, wa at'amat ta'am, orèng sè andi' napa nyamana pangertian, selera, berri' ngakan. Mon ta' berri' ngakan ka orèng ta' nyaman. Mon ta' berri' ngakan ka tamoy nèka hajâ' dâ' remma sè nèka rassana. Habib Ali Al-Habasyi nè, Siwun. Pernah terjadi paceklik ataonan neng Siwun nèka. Ojhân adâ' ojhân. Apa ataonan. Korma-korma gagal panen kabbhi. Sehingga paceklik, cè' paceklik. Orèng bânnya' sè kelaparan. Manabi ta' sala, sanapa bulân, 7 bulân apa 8 bulân, sakota Siwun nèka èberri' dhâ'âr bi' Habib Ali Al-Habasyi. Sè aberri' ngakan nèka Habib Ali Al-Habasyi. Orèng soghi macem dâ' remma, Pak. Kellassa presiden ta' kèra berri' ngakan sakota sampè' abulânan ta' kèra. Ya palèng aberri' bantuan-bantuan rowa. Sembako. Habib Ali nèka sakèng anona ka tamoy. Ya polè teppa' rajina teppa'. Berri' ngakan teppa' sè binè', teppa' sè cerewet, teppa' sè kerrèng. Ghâ' mèlè berri' ngakan tok. Lesso sama tamoy cet-pancet. Teppa' sè lopot. Sè nomer tello', wa bata qa'iman wan nasu niyam. Yang ketiga adalah orang yang beribadah di malam hari sedangkan orang lain tengah dalam keadaan terlelap tidur. Tello' orèng nèka bhâkal andi' tempat sè istimewa. Tabal kalam, atabal kalam, orèng sè aomong nyaman. Masalah mèrè' ngakan mon omongnga ta' nyaman. Ya, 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 dhuk-bâdhuk, ya, kaè bângkaè rè. Mon marè dhuli rat-mèrat, moso nyaman. Mesti ta' ngakan rapa. Ya, ya, ya. Sor-nyosor, sor-nyosor, ghu bânnya' tamoy jiyâ kakè. Ya, coplè', ya, coplè', ajâm. Ya, dhuk-bâdhuk. Masih mèrè' ngakan tapè ta' nyaman omongnga. Penting kèya omong sè saè nèka, ta' langkong saporana, ta' mangghi ponapa ènggi. Ya Allah, terro ahormat cè' sampornana kèng ghi pon panèka kamampowanna ta' langkong. Ampon, ampon, saè, saè. Ampon luar biasa nèka, istimewa nèka. Padahal tahu tempe istimewa dhi dimma karo tahu tempe. Cè' bhender ngatèla' ka jârèya. Mon ta' ètowap èghuring, mon ta' ètowap èghuring. Wah, istimewa nèka saè nèka. Pajhât nèka dhâ'ârân sè bergizi. Dâri kacang-kacangan nèka, dâri kedelai. Orèng aberri' ngakan tapè omongnga ta' nyaman, atau ngakanna ta' patè nyaman, kèng ngomongnga cè' nyaman, ampon cokop ponan. Nomer tello', sè arassa bhâkal ollè kennengngan nèka, orèng sè jâgâ tengnga malem, di saat orèng padâ tèdung, sampèyan jâgâ tahajjud, sampèyan jâgâ awirid, sampèyan jâgâ maos Al-Qur'an. Wah, istimewa. Mon kaulâ bi' sampèyan nèka la ta' èpajâgâ malem bi' Ghustè Allah. Tangèrèn oca' kaulâ. Bâdâ duwâ' penyebab orèng ta' jâgâ'ân malem. Imma dâri kakanan sè ta' bèrès, wa imma dâri maksiat sè ta' tobât. Sè kaduwâ' nèka memberatkan kaulâ bân panjhennengngan jâgâ malem untuk tahajjud. Arapa ma' cè'? Jâgâ mon jâgâ, kèng ta' èberri' semangat, ta' èberri' kenceng bi' Pangèran. Imma dâri kakanan sè ta' bèrès, sè ta' bhendher, wa imma dâri kamaksiatan sè èkalako, sè ta' bu-ambu, sè ta' tobât. Sehingga nèka memberatkan orèng nèka jâgâ malem. Ta' osa ngaranè orèng, rassa'aghi bhâi abâ' dhibi'. Berrâ' sè tahajjud, berrâ' sè ngajhiyâ, berrâ' sè maca Qur'an, berrâ' sè asalawat, berrâ' sè berrâ'-berrâ' sè awiridna. Tangèrè. Mon ta' dâri kakanan sè ta' bèrès, wa imma dâri perbuatan kemaksiatan sè èkalako. Nah, Masya Allah. Mon bâdâ orèng la ahli jâgâ malem terros ta' jâgâ, kastana luar biasa. Kasta ghellu', duh, ya Allah, jhâ' kaèlangan bhârâng sè luar biasa berhargana. Ghi' dâ'remma ghuli sampèyan kaèlangan pèssè nèka, amponan. Bingongnga. Orèng kaèlangan ghânjhârân nèka bingong. Orèng kaèlangan kasempatan nèka sossa. Tapè kellas ghuli sampèyan nèka ghi' biyasa. Ta' tahajjud biyasa, ta' duha biyasa. Wah, karo sunnah. Ya, karo sunnah. Taib. Nèka orèng tello' sè bhâkal ollè tempat, ghu-lagghu neng è sowarghâ. Dalam riwayat dari Sayyidina Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu dari Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man at'ama mu'minan hatta yusybi'ahu min syaghabin, adkhalahullahu baban min abwabil jannah, la yadkhuluhu illa man kana mithlahu." Rawahu Tabrani. Riwayat dari Sayyidina Mu'adz bin Jabal, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man at'ama mu'minan," siapa orang memberikan makan kepada orang yang beriman, "hatta yusybi'ahu," sehingga orang yang beriman tadi itu merasa kenyang, "min syaghabin," daripada kelaparannya. Sèrana orèng sè aberri' ngakan dâ' orèng sè andi' iman sampè' èlang laparra, yakni kenyang. "Adkhalahullahu baban min abwabil jannah," maka Allah akan memasukkannya ke satu pintu dari beberapa pintu sorga. "La yadkhuluhu illa man kana mithlahu," dan tidak akan masuk dari pintu tadi itu kecuali orang yang sama dengannya, yakni orèng sè ahli mèrri' ngakan ka orèng. Para hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, ibadah ghuli sampèyan ta' kènè nyandellaghi, bânnya' kakoranganna. Ibadah kaulâ bân panjhennengngan ta' kènè èjâgâ'aghi, jhâu dâri samporna. Tatapè dhâggi' bisa terbantu kalabân mèrri' ngakan orèng nèka. Khusussa tamoy sè jhâu. Mangkana rèng konè nèka, rèng lambâ' nèka, è budina bungkona rè bâdâ kandhângnga, Pak. Tanya dâ' sè rèng sè towa nè. Enga' bâli. Kan termasuk towa kakè. Termasuk sesepuh. È budina compo'na orèng nè bâdâ kandhâng, bâdâ kombongnga, pastè ponan. Bâdâ sè ngobu ajâm. Bilân è buco nèka, neng pondhuk binè'an nèka, neng el buco nè bilân kan sabâdâ kandhâng bilân, Pak. Embana ngobu ètèk, ngobu ajâm, bânnya'. Ghi' jâgâna tamoy nèka. Mon bâdâ tamoy ta' bingong, langsung èsembelli ajâmma, langsung ngorèng tellorra. Coma tellor ta' toman mèlo, soalla sè ngèco' ghulâ. Can almarhum, jâ' tellor mè' nyanyè èlang kana' èko. Mbah Umi nè kerrèng sara, mbah binè' ghulâ. Kerrèng, kerrèng luar biasa, syadidah orèngnga. Mon kadhung ngamok nèka mbah nèka, wah. Na'-kana' binè' nè gerpas nongghu, Pak. Ègerpas bi' po-sapo lèntè ka'issa. Mowana sè ègerpas, kerrèng sara mbah nè. Jâ' ma' ta' toman bâdâ dâmma tellor jâ, sapa sè ngala', can. Ghi' lalè' ghulâ ghi' kènè' kabbhi ta' nottot. Tapadâ orèng bân-abân lagghu, nyono' ghulâ. Ngala'a tellor, èjhuwâl bi' ghulâ. Nyoro orèng ghi' sè ajhuwâl. Moro dâri budi, bâdâ emba. Arèya malèng èko. Aduh. Kellar ta' ngako ghulâ, Pak. Enten ta' ngèco'a tellor kèng amaèn ghulâ èko. Moso' amaèn dâ' dâlem dinna'. Mè' mèlo jâ' ya' bâdâ sè ngèco' èko. Ya ngèco' adin sapa? Ta' adin ngèco' adin embana. Orèng konè nè bilân bâdâ kandhâng è budina compo' nèka. Bâdâ kombong nè'-kènè' nè. Bân untuk napa? Pajhât untuk nyadhiyâ'aghi tamoy. Satèya, Masya Allah. Adâ'. Adâ', adâ' bi' bong-kombong. Tao èkè bâreng-ghârengan sa-suplukan jiyâ ngara. Mon reng-ghârengan ongghu kan ajâm sèttong cokop. Kèng mon reng-ghârengan sa-suplukan pas kè bi' bong-kombong, ma' sara'an bi' reng-ghârengan. Malèng ajâm jiyâ. Iso ta' akotak è kennèng jiyâ, ma'. Di èlmo saktè moro, cuat, des. Ta' bhâkal maso' dâri labâng sowarghâ nèka, kecuali orèng-orèng sè padâ bi' orèng nèka. Sèra? Orèng sè aberri' ngakan dâ' orèng sè lapar. Kèng jhâ' atanya lapar, empèyan. Lapar. Atanya rèng, berri' ngakan, atanya lapar. Kalè katella' orèng mon lapar jâ la, Pa', bibirra potè. La lemmes. Jhâ' molaè ghu-lagghu sè matamoy, sampè' bân-abân lagghu ghi' tanya'aghi. Lapar. Ampon lastarè. Jhâ' sarapan è dimma jhâ' rèng la ghi' petteng jâ la bâdâ è ghâriyâ. Nah, nèka ta' bisa orèng sè andi' dzok, andi' perasaan dâlem, ta' bisa. Hatta dâ' orèng-orèng terdekat, dâ' sopirra, dâ' kancana, ta' andi' perasaan. Poko'na bân kennyang, ta' ngurus orèng, ta' sanèka orèng sè beriman nèka. Nah, ta' sanèka. Taib. Nèka aberri' ngakan dâ' orèng sè lapar. Masya Allah. Pon nomor dua. Islam bagus nèka adalah wa taqra'us salam. Biyasa aolo' salam. Para hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, biyasana ghânjhârân bhârâng wajib anèka lebbi rajâ tènèmbhâng bhârâng sè sunnah, pastè. Bhârâng sè sunnah ta' mungkin bisa nyalèp ghânjhârânna bhârâng sè wajib. Karena wajib nèka ta' bisa ètinggal. Sehingga ghânjhârânna tantona lebbi rajâ. Ghânjhârânna lebbi rajâ sè wajib. Kèng bâdâ sunnah bisa nyalèp sè wajib. Anè. Apa? Salam nèka. Aolo' salam hokomma sunnah, ajâwâb salam hokomma wajib. Tapè ghânjhârânna lebbi rajâ sè aolo' salam. Paham sampèyan, ngghi? Ibadah apa'a bhâi, sunnah ta' mungkin padâ, apa polè bisa nyalèp. Padâ ta' kèra padâ, tettep rajâ'ân sè wajib. Qobliyah ba'diyah, ya tettep salat sè wajib, sè fardu, sè lebbi rajâ ghânjhârânna. Pasa sunnah ta' bisa makala ghânjhârânna sè wajib, ghânjhârânna pastè ta' bisa nyalèp. Kecuali bhârâng sè wajib bisa èsalèp bi' bhârâng sè sunnah apa? Ya salam tok rèya. Olo' salam hokomma sunnah, ajâwâb salam hokomma wajib. Tapè ghânjhârânna rajâ'ân sè aolo' salam. Anapa rahasiana? Karna orèng sè ngabidhin bi' salam, anèka ta' kèra sombong. Orèng sè nyapa kaadâ', jelas rèya andi' tawadhu', Pa'. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Al-badi'u bis salam bari'un minal kibir." Orang yang mendahului olo' salam, orang yang mendahului mengucapkan salam, bari'un minal kibir, maka orang tadi itu tidak akan mempunyai sifat sombong. Bari'un, bebas dari sifat sombong. Ta' kèra andi' sifat sombong, mon orèng-orèng ngabidhin salam. Ta' pantes, tang morèd rèya. Ta' pantes, tang koli rèya engko' jhârâghân. Pantessa koli sè olo' salam ka jhârâghân. Pantessa morèd olo' salam ka ghuru. Bânnè sanèka. Bahkan para sahabat nèka terro ngadâ'na olo' salam ka Kanjeng Nabi nèka ta' bisa. Katemmon kana' kènè' Kanjeng Nabi olo' salam. Katemmon orèng ta' andi' Kanjeng Nabi olo' salam. Bâdâ sahabat sè cè' terrona bânnya' ollè kèrèm salam dâri Kanjeng. Napa salam? Karena salam nèka termasuk penghormatan. Apakah bâdâ penghormatan sè lebbi rajâ nga' penghormatanna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Innallaha kana ala kulli syai'in hasiba." "Wa idza huyyitum," jika kalian diberikan penghormatan, "bi tahiyyatin," dengan satu penghormatan, "fahayyu bi ahsana minha," maka balaslah penghormatan tadi itu "bi ahsana minha," dengan yang lebih baik. Dengan gambarannya, mon bâdâ orèng olo' salam ka sampèyan, nèka termasuk penghormatan. "Assalamualaikum," bâles kalabân lebbi bhâghus. Pertama, nèka parènta sè pertama. "Fahayyu bi ahsana minha." "Assalamualaikum," jawab, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Apapun, kalabân sè lebbi bhâghus, napa nyamana, ahsan ka'dinto bânnè hanya sekedar jawaban, bi ahsana minha nèka lafdhon wa basyashatan, baik secara lafad ataupun secara ajir mowa. Au mitsluha, atau sapadâna. Conto, saompama bâdâ orèng olo' salam ka sampèyan ta' ngangka' tangan. "Assalamualaikum." Jawab bi' ngangka' tangan. "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Nè ahsan, nè. Atau sè olo' salam dâ' sampèyan ta' patè ngarèken. Wajâna biyasa. "Assalamualaikum." Jawab, "Waalaikumsalam." Bâdâ mèsemma, basyashah. Lebbi bhâghus, ghânjhârânna lebbi rajâ. Sè olo' salam ta' atolè, ta' jhelling. "Assalamualaikum." "Oh, waalaikumsalam." Kan laèn. Laèn. Ghâtè. "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." "Eh, ambu." "Yâ, ambu ongghu la pegghel." "Dâ' mè' ambu ongghu." "Dâ', yâ. Kita marè kalakowan ambu." Lè, no apa kakè ngajhâk orèng soro ambu, jâ? Bâdâ rèng ngakan, "Assalamualaikum, salam." "Waalaikumsalam." "Eh, sarapan." Sè èpatabâr, lapar, ngerrem. Langsung ngabâli, "Ada, ada, ada." Paya, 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 paya. Yâ. Jhâ' matabâr. Karena matabâr nèka takdzib hokomma, co-ngoco. Ta' ongghuwân. Ambu, yâ ambu ongghu. Akeccet. Soro ngakan, adâ' ma' ngakan ongghu. Jhâ' matabâr ko'. Mon mèrè ngakan, la mèrè ngakan, mon ta' matabâr, jhâ' matabâr. Bâdâ orèng terro èpatabâr, bâdâ orèng mayoran, bâdâ orèng ana' tana'an mayoran. Sè atana' malarat, aorunan. Bâdâ orèng terro èajhâk, "Amit," èko. Èngghi, ngakan pancet. Can sènga', can sènga' lè, jhâ' sampè' matabâr, lè. Pokok sapa sè matabâr, saparo èdhâng bi' jatana. Abâli polè orèng, jhâ'. "Amit," èko. Pancet èpatabâri. Sè amit rèng la lapar, terro èpatabâr. Bâli polè, sampè' kalèro la. "Amis," èko. Pancet. Ajâwâb, ajâwâb sè biyasana rèya matabâr. "Ngè, patabâr." "Enjâ'. Masih la kèyaè ta' èpatabâr bi' engko' èko." La tako' jatana èkakan. Amayoran bâdâ pèngghirra langghâr. Dhuhur adzan. Sè adzan lapar. "Hayya 'alas shalah," pakalowar cèthagghâ lèbât jendhèla. "Hayya 'alas shalah." Terro èolok ka muadzin. "Hayya 'alas shalah," ko' enjâ', masih adzan è lowar la jâ' iyâ. Waduh, parah jâ wis. Jâ' rajâ rèng adzan ta' èpatabâri, jâ'. Nèser dulu cèthagghâ kalowar. Sè terro, "Hayya 'alas shalah." La ilaha illallah. Iyâ bhender pajhât la. Anu apa matabâr, jâ' rèng ta' ollè matabâr. Ngabâ' korang matabâr. Ngatana urunan, nyarè kaju ghu' sabhârâng, ngè patabâr ngè, can ngè. Kakè ghu' malanggu' bâr-matabâr orèng, ngè. Pokok kakè mon matabâr, wah, ngakan ongghu saparo èdhâng nèka engko' ta' ghellem ko'. Dâlâ kalowar cèthagghâ. Masya Allah. Karena ayatta neng ka'dinto ahsan nèka termasuk af'alut tafdhil. Bânnè hasan, tapè ahsan. "Fahayyu bi ahsana minha." Mon ta' bisa, au rudduha, papadâ. "Assalamualaikum, salam." Nah, khususnya tè-atè salam è dâlem solat. Mon salam è dâlem solat sampèyan korang huruffa bisa bhâtal solatta. "Assalamualaikum warahmatullah," atolè, "Assalamualaikum warahmatullah." Jhâ' sakareppa. "Assalamualaikum." Apa assalamualaikum? Berarti ngèlangaghi alif lam sampèyan. "Assalamualaikum warahmatullah." "Assalamualaikum warahmatullah." È dâlem solat, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum." Apa? "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum." Bânnè salam nèka. Ya. Nah, mon èterrangngaghi bânnya' salam nèka. Ya, dhâddhi bâles kalabân tahiyah sè lebbi bhâghus. Ya, kalabân bhâghus karna anèka bisa marukun, mèrri' ngakan dâ' orèng lapar nèka adalah akhlak sè bhâghus. Aolo' salam ka orèng nèka bisa ngèlangngaghi kebencian, kedengkian, dendam sè bârângkalè bisa èlang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Awala adullukum ala syai'in idza fa'altumuhu tahabbtum?" Apakah kalian mau aku beri satu amalan, perbuatan yang jika kamu melakukannya, tahabbtum, kamu akan saling mengasihi, saling mencintai. Saling mengasihi, saling mencintai. Bâdâ sèttong amalan, perbuatan mon kakè ngalakonè akan saling mencintai. Akan saling menyayangi, akan saling mencintai. Qalu, "Bala ya Rasulullah." Amalan ponapa panèka, Rasulullah? "Afsyus salam bainakum." Sebarkan salam di antara kalian. Narèma telpon, "Assalamualaikum." Olo' salam kaadâ'. Karna olo' salam kaadâ' nèka sampèyan walaupun sunnah, ghânjhârânna lebbi rajâ. Jhâ' halo. Halo. Halo, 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 halo. Assalamualaikum. Wah, kalèro. Matamoy compo'na orèng, ghi sanèka, "Assalamualaikum." Nok-tok, "Assalamualaikum." Sampè' tello kalè ghi pon. Jhâ' terrossaghi. Berarti orèng istirahat atau ghi' bâdâ parlo è dâlem, ghi' ta' marè karè sakonè'. Cuma ta' war-kalowar pagghella', iyâ ghi'. Langkung. Ya, dhâddhi jhâ' maksa'an. Jhâ' maksa'an. Nah, terakhir, khusus orèng nè'-binè'. Bâdâ pajhât pangecualian, bâdâ pangecualian, sèra pangecualian. Orèng dâlem kabâdâ'ân abhângkang. Teppa' neng WC, "Assalamualaikum," jhâ' jawab. Jhâ' jawab. Dhâggi' mon la kalowar baru jawab. Atau bâkto solat. Kecuali rèng towa solat sunnah sè mamanggil, olo' salam, wajib hokomma ajâwâb salam orèng seppo nèka. Ya. Mon solat fardu, solat fardu, ta' ollè, kecuali Kanjeng Nabi sè mamanggil. Nèka pon khusus Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi orèng apadhâng, mon bâdâ orèng olo' salam, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Ajjhâ'. Ya. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, ko." Teppa' taèng, ko. Teppa' taèng. Teppa' padhâng, ko. Èolo'i salam. Ta' ngèdhing bâuna ta' kakè. Dhâddhi, mon teppa'na padhâng, jhâ' olo' salam, jawab la matè. Teppa'na solat, ya. Atau teppa'na istighal, istighal bil Qur'an. Karna orèng maca Qur'an ta' neng èpaambu, ta' neng paputus. Mon sampèyan teppa' maca Qur'an, ta' kennèng èpaambu kalabân hal-hal sè sepele. Hatta rèng olo' salam mon sampèyan ta' kenceng, terrossaghi maca Qur'anna. Papatotok kaadâ', pacè' marèna, dâpa' makra' korang sakonè', baru olo' salam, baru jawab salam. Ta' neng maksa. Ya. Orèng sè istighal, sè sibuk kalabân maca Qur'an, sibuk kalabân solat, èngghi jawab dhâggi' mon la marè. Tayyib, bâdâ pangecualian, bâdâ pangecualian. Sampèyan ghi' cè' samaksa. Lah, otabâ orèng binè'. Orèng binè' sè bâdâ orèng lakè' olo' salam tapè modus. Kèng terro nyambit, molaè nyambit, la. Ètanya, ta' nyambit. "Dimma bungkona, Du'?" "Dimma, Nè', bungkona, Nè'?" Ta' jawab. Olo' salam bhâi la, pas ta' jawab. "Assalamualaikum." "Salam." Ah, nyaot la, lumayan. Ta' osa ta'-santa'. Mon salam èghântè, "Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, selamat malam." Ya jawab, "Selamat sore," kèya. Apa polè sampurasun, sampurasun. Jhâ' waalaikumsalam, rampes jawabna. Malè padâ. Ya, dhâddhi mon assalamualaikum, jawab waalaikumsalam. Pas cè' sampornana, kalabân tanangnga, kalabân bisyasah dengan wajah sè katèngal bhunga, katèngal senneng. Islam khair nèka, Pak, duwâ' nè, Pak. Islam sè bhâghus rèya. Mèrri' ngakan dâ' orèng, aolo' salam ka orèng. Sèra, "Ala man arafta wa man lam ta'rif." Orèng sè kennal atau orèng sè ta' kennal. Alolo salam. Nah, ya. Masya Allah. Luar biasa. Dhâddhi mon la katemmo nolok salam, katemmo nolok salam. Sampèyan langsung cuk kadhu, "Maco'! Maco'!" Cuk cik, cuk cik, to. Adâ' olo'en salam sakalè. Dhâggi' mon katemmowan kèyaè, olo'en salam. Katemmowan ustad, katemmowan kancana, olo'en salam. Salam. Karena termasuk doa. Wah, mon èterrangaghi bânnya' ghâllu. Abit nèka pon. Ter-moga dhâddhi èlmo sè manfaat. Dhâddhi, mon bâdâ tamoy, ya, mon tamoy nèka kèra'a, sampèyan kodhu pangertèyan. Mèrè ngakan rajâ ghânjhârân, samampuna sampèyan, samampuna. Ya, jhâ' tang ta' otang mon sampèyan ta' andi'. Hah? Ta' osa bâr-matabârân. Ya, ta' osa matabâr ngakan, ngènom, ta' osa. Mon tamoy ya teppan tadâ' kopi, atau bâdâ panyakèt, napa, lambung, ya, ghânjhârânna padâ, pancet, ènom sampèyan. Èngghi, ter-moga dhâddhi èlmo sè manfaat. Nomor dua, olo' salam. Molaè mangkèn ana'-ana' didik, keluar bungko, maso' bungko, olo' salam. Keluar dâri bungko, ro maso' polè, mon ta' olo' salam. Maso' bungko, ta' olo' salam. Ro keluar polè, arè bânnè kandhâng, Cong. Iyâ, keluar polè. "Assalamualaikum." Ah, baru jawab. Lah, sampèyan ghi' olo' salam kèya. Ana'na to èsoro, "Neng kakè enjâ', Ma', kakè ma' lebbhu nong-nyelonong." Ngono kok soro olo' salam, iyâ ta' noron. Sampèyan mon maso' compo' olo' salam. Hatta adâ' orèng. Mon adâ' orèng, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Tayyib. Ter-moga dhâddhi èlmo sè manfaat. Wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli afdhala shalatin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل.